Hai, haino hai ani channel Tripuri Nation channel no nai tongnai joto takhuk bukhukno tini hambai rogwi tei kaisa topic no ang chengna thang tongo. A topic hinkhe 23rd June 2020 o International Widow Day, mane international ni hayung gwnangwi randirokni sal. Ye a salno twiwi ang kisa samung khlaina muchugo, ba nirokno berna muchugo, haini bagwi tini ang oro achukjak. Tamni khe o sal, Bidhoba Divos, Bidhoba Divos randirokni sal. Abono twiwi ang ani ama bwta randi bisna klaijak, haini bagwi tinini taklai bosor belai khe ani bagwi important. Hinkhe amano twiwi ang o randini salno uansugo samung khlainani. Hinkhe muchungmani hinkhe kwbangmano joto randirokno, ani jaiti gusti randi ba sinijak abohai randirokno invite rok khai mai cha rwnani tei borokno hamjakma yapai rok rwna muchungmani. Phiyaba lockdown ni bagwi abo khaiyani wngliya, karon chwng gathering khe tongani allowed ya. Haini bagwi randirokno twi kaisa koktang, koklop, Kokborok bai swina bagwi ang jotono invite khaio. Hinkhe aboni raida ang sanai. Randino twi koklop swinani raidano sana swkang tabuk lockdown ba home quarantine tongnairokni bagwi ang kisa thaisa thainwi sanai, kwchana muchungo, kok kwchana muchungo. Je chini borokrok home quarantine ba janja parani center o tongnairokno bo ang koina muchugo. Nirokni bisingo bo haino distance narwk tongkhe chago, tamokhe nirokni bisingo distance narwkya, jekunu center o nirok phatarni phai tongkhe nirokni bisingo bo distance narwk khe chanai. Tamokhe chwng saimaya sabo affected wng tong, sabo affected ya. Haini bagwi nirokni bisingo bo kaisa distance narwgwi tongkhe belai khe chanai. Hinkhe tei kaisa hinkhe ang hambai rwna muchungo Kok Tripura tei chini bubagra songrok je masa sak chubai tongma bagwi ang borokno belai khe hambai rwna muchungo. Tei bo Hodraini club songno ang hambai rwna muchungo. Ang social media rok naiwi nukha borok club rok, Hodraini club rok omohai chamung rok provide khai tongma bagwi ang belai khe borokno bo khabai khukbai hambai ma rwo. Tamokhe chwng khai maya phano bui khainairokno chwng khatungo tei bo encourage rwthai kwlaio. Hinkhe tei borok hai kheno chini para rok kwbangma club tongo, Hodraini club hai khe chwla sikla rok, juan rok ongkhanani nang tongo, hai ta tongbaidi, borok hai khe chubagani wngthung hinwi ang joto chini kamini, kami kamini club rokno ang koio. Tamokhe chini club rokno ang nukha, khali tamo hwnwi Kali Puja rokni chanda rok, Saraswati chanda rok nalai collection khaiwi tei ludu rok thwnglai, carrom rok thwnglai, teibo hamya, teibo samung hamya rok nukjago bwrwi rok khoknani, abo hai rok involve wngma nugo. Hinkhe hai phano tabukni jorao chwng khasina jora wngkha, Hodraini club hai khe ongkhanani nango, tamokhe chwla rok club mani to sikla rok no. Khe a sikla chwla rok ongkha khe belai khe chago, phan kwrak, buddhi gwnang, tabuk borok kwsrang, haini bagwi ang joto club, kamini club rokno Hodraini kamini club hai khe ongkhana bagwi ang koi. Hinkhe tabuk tei kaisa ang chuba maya phano omo hai idea rok no ang share khaina muchungo. Chini borok hinkhe quarantine no tongkha khe machaya manungya twi kwrwi rok khe haino tongo. Khe puila no nirok phaina swkang ba phaikhe local ni chairman, chini to panchayat ni chairman tongo, panchayat ni chairman no sadi. Panchayat ni chairman bo sanai, boni sai sakani authority, jemon MLA rok. MLA hinkhe tabuk chini montri rok no sanai, BDO tongo, BDO ni saka hinkhe SDO, abo khe borok sanai ta borokni samung. Hinkhe tamni khe borok, omni bagwi chwng borokno vote rwo. Omo hai dukho kosto phuru chini bagwi borok bachanani bagwi chwng vote rwo. Election o chwng borokno vote rwo. Hinkhe borok bo haino buchina wngthung. Tei parani chairman rokno bo ang koio, MLA wngthung, chini neta rokno bo ang koio. Omo hai phainai rokno, borokno kaham bebostha rwna wngthung. Tak para panchayat ni chairman rok, borok aswk kotor level thangmaya phano nijeni sakani neta MLA rokno sagwi chwng BDO, SDM rokno sana nango, teibo chini local ni montri, local ni je montri rokno bo chwng khobor rwna nango, chini bukung kungthai bara wngthung, borok bini borok wngthung, je responsibility area ni responsibility no sirona wngthung. Tamokhe chini borok ni le rang bwswk tong ba, collection khai bwswk cha rwmanai ba. Hinkhe government oro le, abo chief minister fund rok hinwi kwbangma tongo, tei center ni bo borok khoroksa khoroksa corona virus positive hinkhe bwswk lakh rok mano, hinkhe haini bagwi, chini borok o hai khe mane step to step thangnani bagwi ang koi. Chini borok hinkhe chini bai chini, bulai toklai abo hai. Hinkhe ta ang media nukha, kaisa center o bwrwi no bujakmani, tokjakmani. Hinkhe borok no corona virus ni se hamjakya, avoid khai tongkhe le buphuru le bahai khe gana o sogwi tongkha ba. Buma bo bukhe borokni gana o sokna nang ble. Hinkhe buma le bahai khe bulai tongkha. Abo se ang khe uanang. Hinkhe aini bagwi se systematic khe thangnani bagwi ang koio jotono no je chubano manai to chubai tongo, borokno belai khe hambai. Haiphano, chini borok oro bwswk le resource tongo, bwswk rang puisa tongba. Hinkhe government, chini government ni tong, sorkar ni tong, borok naithai, borokni naithai. Chini borok je jaga tongthung borokni charonani nungronani provide khaithai. Hinkhe bono no local ni panchayat khobor rwna wngthung. Chini area o aswk aswk jona tongo, aswk jonani bagwi, budget rwdi hinwi, sanani bagwi ang koi. Hinkhe oro kuno jol laiya bulai nani ya, borokno bahaino kha bai khu bai hamjagwi se yachak sokdi. Hinkhe je yachak soknai rok bahaino aswk aggressive rok wngyagwi bwkha twiyagwi tongnani klai. Hinkhe tabuk home quarantine go je tongnai rok, buma bupha bwsa no tongnai rok no bo ang koi, borokni, plate rok, glass rok one time, one time nakhe chago. Hinkhe borokni room o, borokni, je khotolo twi kwbang khe roi tongna nango, tamokhe borok twi kwbang nungna nango. Khe glass a kisa kisa roni, chwng aswk obo ya, haini bagwi waisa bai twi kwbang roi tongkhe borok je kuno somoi nungwi mano. Hinkhe bo hinkhe home quarantine ni, system, kisa misa ang saka, ang bo ani nukhungo bo tongo, haini bagwino ang obo hai khe, mane share khai nirok bai. Hinkhe tabuk hinkhe koklop no bahai khe swinai kisa raida ang sai khna rwnai. Randi, randi no twiwi, randi no, tamni base khaiwi, kendro khaiwi, je kuno, koktang swi mano, hinkhe borokni dukho kosto no twi phano, borok je success wngmano twi phano chwng swi mano, je kuno borok swi mano, not necessary boni buma randi, abo ya. Buma randi ya phano randi ni tongmung no sikha, boni kaki song no nugwi, boni yong song no nugwi borok, nukha sikha, abo hai rok no swi mano. Hinkhe, koklop ni minimum 10 lines, maximum 20 lines. Mane minimum 10ta line, hinkhe maximum khe 20 line wngthung. Obo hai khe ang swira muchugo, hinkhe Kokborok swi khe Roman script bai, Bangla script bai ya, Roman script mane English bai chwng swilainai. Hinkhe jara Kokborok bai swiya English bai swina muchungnai borok bo allowed, borok bo English bai swi mano. Hinkhe je koklop swinai boni kisa portrait photo tei boni contact number rohodi, boni contact number tei boni photo roho khe chanai. Hinkhe, mankha khe koktang saphro video recording khe roho khe belai khe chanai. Mankhe, abo mankhe si video recording. Koktang, koklop no sagwi video recording khe roho khe chanai. Hinkhe tei ani WhatsApp number hinkhe, 9366106172. Ani WhatsApp number o jotono rohorna bagwi koio. Hinkhe nirok jekunu somoi photo bula hinkhe landscape khe photo bui rohordi, portrait ya, landscape khe photo bui rohordi. Hinkhe ani email hinkhe kobitajamatia9@gmail.com. Email o bo roi mano, ani email o rohoi mano. Hinkhe tabuk, je randijwkmani koktangno swimani, aboni photo bo rok khe belai chao. Boni, short introduction, boni bumung rok kisa rogwi boni photo bo rokha khe belai khe chanai. Khe tamo khe ang omono, magazine ba boi akare tikhlainani bagwi omo hai rok khe belai khe a boi o mwchangwi thangnai. Swinaini photo, hinkhe randijwkmani photo, bumung, je swinaini bumung, contact number, abo hai khe. Hinkhe omo kaisa part thangkha, kobita swimani ba koklop swimani part. Tei kaisa ang invite khai tongo, bo hwnkha khe koklop ni bade bo, jekunu randini biodata rok ang collection khai tongo. Biodata ni oborok serial rok proforma hwnkhe ang kisa sanai. Bo hwnkhe, name of widow, je mane randijwkmani bumung tei boni boyos achaimani date. Chwng aswk randirokni date rok achaima rok siya, hai phano approximately, kasa kasi chwng roi mano. Tamkhe borok tamhi sanai o, Bangladesh o juddo wngphuru achai, abo hai rok hinkhe abo bai tulona khaiwi chwng ma sanai. Tei kaisa hinkhe borokni achaimani jaga, hinkhe kaijakmani tarik, kaijakma tarik rok bo baksa siya wngnai, hai phano kasa kasi, bo jugo wng ba bo molo wng, aphro Bangladesh juddo de nang, abo hai rok swngwi chwng ma swinai. Khe date of husband expired, bwsai thwimani tarik, hinkhe borok tabuk present o borok tong, borokni address, hinkhe borokni bwsa khorok bwswk kwthang tong, khorok bwswk kwthwi tong, chwla bwrwi, hinkhe bwsarok bwswk jorarok pore baikha, hinkhe tei boni personal testimony after losing husband, bwsai thwibaiwi boni experience kisa boni oro, statement, nakhe sanai, obo belai important, belai khe obo si ang nango, borok bwsai thwibaiwi borokni dukho kosto ba borokni experience bahai abono, kisa nango. Karon, randini dukho kosto podre pod tongo, baksa khe bwsalai bai phano satokjago, baksa khe buprang rok bai satokjago, baksa buprang rok bwsaini bwta rok, bwsaini buphayung rok jaga rok segwi, nogo ma tongliya rok, abo hai rok tongo. Haini bagwi, randi rokni, experience kisa bwsai thwibai tamo dukho kosto mankha, abo kisa, swiwi rohor khe chanai. Hinkhe tei kaisa hinkhe message to children or youngster, borokni sakhlaimung, kok sakhlaimung, mane borokni bwsa bwtwi rokno ba chini next generation no tamo sai kwlang thang muchuk, abo point kaisa ba point kainwi swk wngkhe belai khe chao. Ani, for example, ani ama hwnkhe, sao bwrwi rok, bwsai thwibai khe tei kebo kwrwi, Kaitor kaisa se tongo hinwi sao. Kaitorni thani chwng surina nango hinwi. Ge bo, obo, boni kaisa point. Tei kaisa boni point hinkhe, chwla bwrwi no pori rwna nango, lekha pori rwna nango, hai phano bwrwi no teibo pori rwna nango, tamokhe borok chwla hai khe buini desh rok thangwi samung khlai maya, tak chwla hwnkhe le restaurant rok, hotel rok tangwi man, borok khe tangwi maya, ge samung kwrak hwlwi ha tangwi chamaya, bol tangwi chamaya, hwnkhe bwrwi rokno lekha porina nangkuk. Ge obo wngkha borokni message, chini buma rok tamo chwngno sai kwlang thang muchuk, point kaisa kainwi swi khe kaisa rok phano kunu wngya. Ge tei kaisa ang muchungmani khe tin prokar photo, tin prokar photo hwnkhe boni portrait, boni passport size kaisa, hwnkhe borok hwisongnwi ni tongkhe hwisongnwi kaisa, tei kaisa hwnkhe nukhung family ni group tongkhe family ni group kaisa. Obo hai khe, kaisa kaisa randi nini, biodata tei borokni testimony ang swina muchungo ba ani project tongo, 23rd June go boni swkang, ang pai hinwi uansukgo, he pai maya pha boni ulo khainai, he phano ang nirokni thani, samani hinkhe tak 10 theke 12 ni bisingo nirok 10 tarik tei 12 tarik June ni bisingo rohor khe belai khe chao. Ang haino hai, koi ani phone number ang, saphinai WhatsApp number 9366106172. Hinkhe email hinkhe kobitajamatia9@gmail.com. Abo hai. Hinkhe ang, swibo roi ronai nirokno tei Facebook o bo haino ang sarok laha. Hinkhe aswk wngthung jotono hambai ang asa khai nirok robainai hinkhe, koklopni o hinkhe kaisa prize tongo. Prize hinkhe khe, first prize hinkhe 2000, second prize hinkhe 1000, khe third prize kwrwi wngnai. First prize hinkhe, 2000, second hinkhe, 1000. First 2000, second 1000.